BCH, zostawiamy w domu ego. BCH i gramy na całego. BCH, nie zapomnimy tego. Basket dla każdego. BCH, w domu zostaw ego. BCH, zagraj na całego. Dzień dobry, Strefa Hanasa się kłania. Dzisiaj historyczny odcinek, bo poprowadzi go Agata Leszko-Dobrowolska. Witam, Agata. Cześć wszystkim. Zaraz ci oddam mikrofon, żebyś się komfortowo czuła. Porozmawiam sobie o koszykówce 3x3. Twoimi gośćmi będzie Marisa Kastanek oraz Aleksandra Ziemborska. Naprawdę liczę, że ogarniesz temat spokojnie. Wiem, że to pierwszy raz, ale na pewno będzie super. Także Agata, coś możesz o sobie powiedzieć? Powiedz coś o sobie i zaraz przełączymy na dziewczyny. Coś o sobie. No, powiedz kibicom, gdzie grałaś w wielkim skrócie. Grałam profesjonalnie w koszykówkę dobrych 7 lat, myślę. Do tej kamery możesz. Mogę do tej. Dzięki. Zaczynałam, wiadomo, od dzieciaczka, później studia w Stanach. Wróciłam do zawodowego grania, troszkę w Europie, większość w Polsce i skończyłam karierę w Gdyni. Także tyle o mnie, teraz już życie po koszykówce. Są dziewczyny, już widać dziewczyny, Tak możesz się przywitać i zostawiam ci rozmowę. Witam serdecznie, Marisa Kastanek, Aleksandra Ziemborska. Witamy. Dzień dobry. Spotykamy się dzisiaj tutaj dzięki temu, że uczestniczycie w zgrupowaniu 3x3 kadry Polski. Chciałabym się dowiedzieć, jak to wygląda, na jakim jesteście etapie, jakie są plany na najbliższe dni. Śmiało. No cóż, trenujemy bardzo ciężko, 2 razy dziennie, czasem po 2 godziny, czasem więcej. Raczej nie ma czegoś takiego jak day off. Wróciliśmy właśnie z turnieju w Francji i teraz czeka nas bardzo ciekawy okres świąteczny, ponieważ nasza Wielkanoc przesuwa się 1 dzień do przodu i 1 wylatujemy do Tajlandii. Okej. No, Marisa, po Ja polsku też. czy nie? Po polsku? ale ona mówi wszystko. Wszystko? No, Powiedz, Okej. Agata, tak, będziesz starała się pytania zadawać, cały czas to leci live, Marisie jest. po angielsku i będziesz po angielsku odpowiadać. dobra. Okej. Lecicie do Tajlandii i co dalej? Gramy tam turniej. Taki ostatni, ostatnia szansa, żeby się przygotować, sprawdzić jakieś inne składy, ewentualnie przed kwalifikacjami w Hongkongu. No i z tej Tajlandii od razu do Hongkongu lecimy, już nie będziemy tutaj wracać. Okej. Dla Zięby to chyba pierwszy taki okres w seniorskiej koszykówce 3x3, a dla Marisy całkowicie nowa przygoda. So, why 3-on-3? Mówię po angielsku because I don't know how to say all of this in Polish, but I chose 3-on-3 one because everything seemed to line up perfectly. I didn't want to do this at first because I was so hard-minded on 5-on-5, but everything lined up. They shortened our 5-on-5 season. The girls, I've played with Aldona and Sosna many years in 5-on-5, and so they were telling me about the game, what it's like, what I should expect, all of these things. And so then the timing was perfect. And then I came to the camp and I really liked it, actually. It's pretty fun. I like it a lot. Yeah, first 2 games were friends, you hit 2 game winners. Yes. Good start. Czyli totalnie pasuje do klimatu gry 3x3, Mariska, twoim Tak, zdaniem. pasuje tutaj, dobrze się wkomponowała na tym pierwszym turnieju. It was a good debut, yeah. Good first experience. Yeah. W takim razie, jak ty się czujesz w kadrze seniorskiej już? Ja bardzo dobrze, już mogę powiedzieć, myślę, jak u siebie. To myślałam, że ten przeskok taki właśnie z młodzieżówki na seniorkę będzie trudniejszy, ale ten ostatni turniej pokazał mi, że to nie jest jednak aż tak ciężkie i po prostu trzeba grać w kosza i tyle.
Okej, czy myślisz, że też dlatego jest tak ze względu, że na 5-5 miałeś szansę już grać kilka lat w seniorski basket i ta transformacja na taki jakby, nazwijmy to, wyższy poziom, nie tylko wiekowy, ale i koszykarski jest łatwiejsza? No, myślę, że to mi też pomogło, że też ta Euroliga mi pomogła, gdzie tam sobie pograłam z szybszymi zawodniczkami, większymi, silniejszymi, czyli też takimi, jakie są w 3x3. No zobaczymy, jakie te efekty przyniesie. Mam nadzieję, że będą to igrzyska. No to za to na pewno mocno trzymamy kciuki. Dziewczyny, prezenty są. Prezenty są dla ciebie. Gaminate Hydration. Żebyście były nawodnione. Marisa, Dziękuję. how you stay hydrated? Mostly I drink something like this. Something like this. Czyli co? Proszę bardzo, Agata. I feel like- Chcesz, Dziękuję. żebyście była. Ola, proszę. Dzięki. I stay hydrated by drinking like isotonica, a lot of water. How else I stay hydrated? I actually have to eat a lot of salt because I sweat a lot, and I noticed I can't do it just by drinking. So I have to Okay. eat salt to keep like the water like absorbed inside me. That's interesting. Marisa is one of the most professional athletes I think I know, at least for a while now. Yeah. Special food, Yep. special hydration, yeah? So Yeah, I yeah, bet you'll enjoy that one. Yeah. To co jesz przed meczem? O, przed meczem ja jadłam? Ja jem. Przed meczem. Kurczak, ryż albo patati. Potati, pięknie. Ziemniaki. Ziemniaki, kurde. Albo brambory z czeskiego. What else do I eat? No, that's like I don't I like kamanosy. But like Przed mecz. right before the game I like some Haribo, picobolo. Tak. Jest moje ulubione, no. I jadłam dużo przed meczem. Ale po meczu? Dużo. A ty co lubisz jeść? Ja? Ciśnij je takie pytania, mówię ci. Ja? Niech je dziewczyny Normalnie. Ja zazwyczaj jem makaron. Ja jestem wielką fanką No zawsze. makaronu. Sam wszyscy z cukrem. Nie no. Nie, ja jeśli A chodzi ty o te gotowany rzeczy- czy nie? Z sosem. Ja raczej jestem taką ketchupem. w głębi duszy trochę Włoszką. Jeśli chodzi o kuchnię, ja muszę mieć makaron al dente, rozgotowanego nie ruszę i takie tam rzeczy, więc ja po prostu sobie Okej. gotuję zawsze makaron przed meczem. To jest takie trochę moje pregame routine, które jest zawsze zaburzane na wyjazdach wszelkich. To jest jedyna rzecz, której się trzymam. A w trakcie sezonu trzymasz taką dietę, tak to nazwijmy? Czy- Znaczy ja jem co chcę, kiedy chcę, na co mam ochotę. Dlaczego ona jest I młoda? patrzę w lustro. Ona jest młoda. Tak, wszyscy to znamy. Wszyscy to znamy. Życzę ci, żeby tak było jak najdłużej. Byłoby. Że wracając do basketu, jakie odczucia po sezonie zasadniczym? Dla ciebie nowa przygoda, bo Euroliga, tak jak wspomniałaś, duże doświadczenie, nowe doświadczenie. Też chyba rola w zespole trochę się zmieniała w trakcie sezonu, także... Myślę, że no dobre. Było to dobre doświadczenie, zdecydowanie. Szkoda, że było aż tyle meczów w ciągu jednego miesiąca, bo troszkę jednak to utrudniło nam grę i no, ciężkie, to było bardzo ciężkie, zwłaszcza, że w Eurolidze mecze są na zupełnie innym poziomie niż w polskiej lidze. Zgadza się. Do tego dochodzą podróże, to różnie. Zapytaj o te kosmetyki, co powiedziałaś, o co mi mówię, jak się podróżuje. Tak? To było co? How much Nie. time do we have? You wanna talk about make-up? Dużo. Oj, nie no. No dobra, to może takie będzie pytanie troszkę okrajające, żeby nie zabrać całego czasu. Dawaj. 3 najważniejsze rzeczy, jakie pakujesz do torby na wyjazd. Kosmetyczka? Ile kilo? O, no, może... Don't ask. Yeah, You don't wanna know? Exactly. Kosmetyczka, słuchawki i ładowarka. I ewentualnie strój i buty, ale I to... buty, ale to... Chyba. Marysia? I like to take books, which is a bad habit, but I have like journals, books. I like to read a lot. What else do I have? This Normatec I have to take for recovery. And Kosmetyczka. not cosmetics. Pompy. Yeah, this No. pumpy for the legs. No, I say mostly my backpack is filled with, or my computer. Okej. Computer, Business one, to books, tak- computer, books and Normatec. Okej. Yeah.
Powiedziałaś o muzyce. Jakiej muzyki słuchasz? Jakby to najlepiej określić amerykański rap. No, to kogo dokładnie? Nie, no ja w trap raczej siedzę w takich klimatach. gangsterem po prostu. Tak, No. tak. 21 Savage, to- Drake. Tak. To No. dla ciebie od naszego sponsora. Dziękuję. Widziałem nowe auto. Dziękuję. Nowe? Nowe. Jest tam jeszcze coś, Świeżutkie. jest jeszcze takie urządzenie na płyty CD, czy już nie ma? Nie ma. Nie ma. A ty, Znasz, co to jest? To jest The Bullseye? Ja zaraz... No, Nie, CD. że chodzi o to, że CD. płyta. A CD, a dobrze. A kasety to już w ogóle. No, jo. no. Nie moje czasy. Ja zaraz puszczę kibicom, co to jest. Zawsze puszczam krótki fragment tego. A Marisa, czego ty słuchasz? Jakiej muzyki? I actually listen to music that's more centered around like God and gospel music. It's like modern music, so it's not like what you typically would hear in the church. But it's like, it sounds really cool. It sounds like, I played it the other day and everybody was like, oh, this is cool. Never heard this song. And it was like all like Christian lyrics and stuff like that. So it keeps me positive and yeah. In Polish Church, No. Church nie ma takich positive songs, nie? Music. No. Nie ma. No. No Kiedy? positive songs in the Polish Church. No, it's positive, but I mean, like the difference between her like 21 Savage and my music is like, you know, the difference of talking about like what they are talking about. I mean, the difference in the church, like for example, I'm not listening in my headphones like oh like this. Zaproś na 15 sekund kapelę The Bullseye. Zapraszamy serdecznie. Can't stop checking all you have. I have no discipline, so I'm crushed with the big sigh. So happiness that should have been mine. You live my dream life now. Happiness that should have been mine. Jesteśmy. Wracamy sobie trochę do tematu koszykówki i waszego 3x3. Czy to zgrupowanie się jakoś różni względem tego, że macie nowe zawodniczki, nowy sztab? Jest zupełnie inaczej niż było w poprzednich latach. Tak, mamy bardzo dużo ludzi zarówno w sztabie, jak i zawodniczek, bo w jednym momencie było nas aż 13 chyba nawet. Do kampów? Ale Tak? 13 players. No. It was 13. Yeah. But I mean... Sorry. Myślę, że to dobrze, bo mamy więcej dziewczyn do sprawdzenia. Były też z nami dziewczyny, które będą grały w U23 w Lidze Narodów. Także ta większa grupa jest lepsza, jeśli chodzi o trenowanie. Więcej gierek mogliśmy dzięki temu mieć między sobą, a na pewno granie jest lepsze niż trenowanie w 3x3, to chyba wszyscy wiedzą. A jakieś nowe rzeczy, innowacje, cokolwiek, co naprawdę przykuło waszą uwagę? Something new about this 3-on-3 working out Z trenerką as a coach, like from staff, from coaches, something that really got your attention? I mean, for me, like the coolest difference I think between 5-on-5 and 3-on-3 is the defense, and like there's no such thing as like help defense. So you basically just play like 1-on-1, but with 3 people. So like you don't have to really worry about being somewhere to help someone because you're helping them by just being like face guarding your own player, which is so weird to think that like that's what you're supposed to do. I also, for the first time, like got beat 1-on-1 kind of easy a few times, but didn't get yelled at because it's kind of normal, you know? Yeah, it's like kind of normal to get beat 1-on-1 and then you just get the ball back and score and then, I just score a 2. yeah. 2-pointer versus 1-pointer easy. Okay, interesting. And it's so physical. Like I have bruises everywhere. Like, yeah, this one. Sam fakt, że Marisa mówi, że to jest tak ciężkie, ogólnie dla mnie jest zaskakujący, bo jest jednym z dla mnie najlepszych defensorów w lidze. Jest tough, a takie słowa o koszykówce 3x3 ciekawe. No. Ciekawa sprawa, Brawo. fajna zmiana, zdecydowanie. Okej. And there's no personal fouls. I like that. Yeah, you can foul Like 10 you can times a foul game. 10 times. Like I ain't can gonna foul bet. as much as I want. No, you cannot. Not as much as I want, but You can, because we're gonna bet you. To jak już rozmawiamy o fajnych rzeczach, to teraz może powiemy o powiecie.
Co wam największą trudność sprawia? Przeciwko czemu nie lubicie grać, czy to w koszykówce 5-5, czy 3-3? Czy to jako personalnie obrońcy, czy drużyny, czy trenerzy? A to takich rzeczy nie powinno się zdradzać, nie? Eee, Ktoś usłyszy. No. Najciężej? To zależy. Czasem większym ograniczeniem niż przeciwnik może być też trener, który cię nie rozumie. Wtedy to już trzeba zmieniać otoczenia. Ale no, myślę, że... To ja mam pytanie, ty chcesz coś o Polkowicach powiedzieć? Nie, teraz, tak, czy lepiej nie mówmy. Nie, a powiedz co to było, ja jestem A ciekawy, co, co to ja za nie historia. mogę takich rzeczy opowiadać, gdzie tam. Nie dogadaliśmy się i nie dogadamy się raczej. Okej. Ale lepiej nie Nie mówić. słyszałem po prostu, że z trenerem Kowaleckim tam jakoś nie było wam Nie powodzenia. dogadywaliśmy się. Znaczy w drugim sezonie się nie dogadywaliśmy tak od początku zwłaszcza. Czemu? Nie wiem. Ja jestem taka sama. Marisa grała w tym? Marisa grałaś w Polkowicach? Yeah. A co Don't myślisz play o that. klubie z Polkowic? They never wanted me. We asked them one time and they said Kastanek will never be on a CCC jersey, so... Tak? Tak ktoś powiedział? It's something like No. they say like you will never be a good player, no team even in Eurocup will want you. And then I'm bank Euroleague. no okej, no to z takim podejściem, jaką masz radę dla młodych zawodniczek, które no, spotykają mnóstwo przeciwności, od wątpienia w siebie, po swoje umiejętności, po to, że czasem stanie na drodze trener, z którym nie do końca się dogadujesz, a to jest, myślę, na porządku dziennym. Każdy z nas tu przeszedł jako zawodnik. Myślę, że nie bierzcie niczego specjalnie do siebie, pracujcie nad sobą i idźcie własną drogą. Jeśli coś wam nie pasuje, zmieńcie otoczenie, nie ma co na siłę siedzieć w miejscu, gdzie się źle czujecie. Ktoś inny was może lepiej wykorzystać, nieważne czy to będzie 100 km od domu, 200, 1000 czy ile, warto spróbować. No i bądźcie sobą. Nie zmieniajcie się dla osób trzecich, dla trenerów, specjalnie pod drużynę, bo jednak charakter jest ważny. Dobra, to ja mam pytanie, to nawet jak są dobre pieniądze, jak masz dobry kontrakt, ale to wszystko inne nie pasuje, to co wtedy? Ja nie... Powiem tak, ja na przykład odrzuciłam kilka lepszych propozycji ze względu na to, że wiem, że nie czułabym się dobrze w tym miejscu. Kilka razy zdarzyło mi się na przykład zrobić taki krok wstecz, czy przykładowo z ekstraklasy do pierwszej ligi specjalnie, bo wiedziałam, że to mi bardziej pomoże niż siedzenie na ławce. Wiadomo, pieniądze tam nie są za duże, ale w koniec końców wychodzi to tak, jakbym chciała, po mojemu na razie, więc myślę, że nie będę tego zmieniać. Ale tak, pieniądze są bardzo, bardzo ważne, jeśli chodzi o podejmowanie decyzji. Myślę, że każdy tak powie. Marisa, a moment, w którym ty jesteś teraz, No. you will choose right now more money or more minutes? Oh, Right now. right now, money. Yes? Yeah, I don't need more minutes. Bo I had my minutes. Jest takie pytanie na Instagramie od Małgorzaty Smektały, od Smechi, mojej koleżanki, kojarzysz? Oczywiście. Która też kibicowała, że słyszała, że będziesz prowadziła ten odcinek. Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać, chociaż nie wiem, kto ma to sprawdzić, tylko ja mogę to sprawdzić, czy mnie dobrze Czy da się wyżyć, jakby ustawić sobie życie w żeńskiej koszykówce, w damskiej cały czas nie wiem, jak odmieniać, ale chyba to i to jest, tak? Po To jest prostu. okej. Znaczy myślę, że jeśli umie się te pieniądze też inwestować, jednocześnie grając, to da się, ale nie jest tak, żeby grać tylko w koszykówkę i nic więcej nie robić w życiu, to nie jest jednak męska. Zależy to też na jakim poziomie się gra. Jako myślę zawodniczką, też wiadomo, te pieniądze w Eurocupie, w Eurolidze są większe niż w drużynie, która gra tylko w rozgrywkach krajowych. No ale tak jak mówię, myślę, że trzeba inwestować. To jest pytanie? Nie rozumiem. Ten pytanie. Is it easy to live out of the basketball player salary for women? I think it depends how you want to live. But for sure, it's not like enough to just get this money and then that's it. Like she said, you need to like invest it, but also, I mean, if I would just make what I make in the year or like in the season, for sure I need like a summer job, you know? Like I need to do something to supplement it because
just with everything the way it costs now these days, like I don't think there's any way you could just live with just the salary. Okej. To w co inwestujemy w takim razie? Co inwestujemy? W siebie przede wszystkim. Dobra jest. W samochody. Nie no, Dobra, stop, powiedz o tym samochodzie. Piękne żółte Lamborghini widziałem przed tym. To prawda? To Lamborghini czy nie? Moje dzieciątko, moja miłość aktualnie, moja nagroda od siebie za ten 3x3 w zeszłym roku, za ten rzut z Niemcami, to jest to. To była moja motywacja. Super, ale co to za auto? Powiedz coś więcej, no. Audi S3, takie. Pięknie, zaraz kurczę znajdziemy ten rzut, zaraz wyświetlę go na... Jest na YouTubie, nie? Tak. Jest. No, a gadajcie dalej, a ja zaraz to znajdę, to wyświetlę. Chris? Gadajcie, what's the question? Na kawie będzie. Your investments? My investments. I invested in land in the States, so I have... Jesteś farmerem? No? Tak? No, serio. Moja tata, mój brat. Go strike. Yeah. You wanna join? I could. No, after our last trip, probably no. Oh, man, that was What crazy. happened? Co się działo na ostatnim No, ostatnio tripie? wracaliśmy z Warszawy do Wrocławia, akurat padliśmy protest rolników po jednej stronie, który spowodował wypadek po drugiej stronie i Marisa tam stwierdziliśmy, stała. ale spędziliśmy wspaniałe 4 godziny w moim nowym aucie, tylko szkoda, że nie było ani jedzenia, ani picia, ani... And it needs 2 jabłki? Two apples. 2 apples. Okej. 2 apples. Okej. 2 jabłki. 2 jabłki. Tell more about your lands and My everything. land? Well, I don't know how much it is like for you to understand, but it's like 7.5 acres. I don't know how many hectares this is. I don't know. It's a lot. It's big. For sure. It's like 3 miles from my sister's house. That's like 5 kilometers, I guess. Right now I have electricity and water, but I'm just doing everything like step by step. It's really kind of in the middle of nowhere, but I'm from Nebraska, so everything is kind of like that. But Jemba knows we're roommates on the road and we're like 2 separate people, but we fit together. But I like my peace and quiet and And I'm blessing That was my next question. that was but my it's totally my perfect. next Like question. it's so perfect. We fit together. But no, this land is like I can wake up and for hours not hear like a person, just hear like birds or whatever. But I really enjoy it. I plan to develop it, build a house there, maybe some gym. I don't know. I have lots of plans, but nothing really concrete right now. Musimy tak zrobić, gadacie dalej. Sounds Macie jeden good. na spół. Sounds good. Yin and yang. So, about this, no dokładnie. Kolejne moje pytanie miało być odnośnie waszych osobowości, bo wydajecie się totalnie z innych biegunów, a zgrywacie się, wygląda na to doskonale. No, I think it's really funny because I'm very organized. She is the opposite of organized, but it like works. She just kind of takes one whole side and then I just don't enter the side and I just put my stuff in the closet and jump over my exactly. Okej. But it's good. We like the same snacks. That's Yeah. a good thing. coffee. Yes. A lot in common. Dużo We wear wspólnego. the same size too, so Yeah, sometimes same size. You can You borrow can- my we shoes. can change things. Perfect match tak You zwany. can borrow one of my 1000 shoes. Yes. Okej. Znalezione? Nie, jeszcze nie znalazłem, teraz walczę z mikrofonami. Mamy kontynuować? Kontynuuj. Okej. Konkursik? Dobrze. proszę Dla bardzo. rozluźnienia atmosfery? 13 rzutów. Pierwsza ty rzucasz, ja robię zbióreczki, poczekaj. Tam? Tak, tam, tylko ja muszę to teraz pokazać. I'm Don't break intrigued. this. I'm gonna break something. Dobra, rzucamy tak jak jest. Dawaj, rzucaj. 13 strzałów, O. ale 5 prawą, 5 lewą. O dobra. I 3 Agata ci you're a przeszkadza. shooter. Ojego. I'm kind of crooked here. We need more shoot. To 5? And this is the Nie, to right jest one? 3 dopiero. Czy? 3 było chyba lewo. 4.
4? No, No, ostatni. 4-0, Teraz, 5-0. teraz lewo. Miałam Marisa, przyłomnie. nie pojedziesz do Hongkongu. Marisa, we're gonna have another shooter, you Future know? of Polish Teddy will be basketball. shooting the Dawaj, ball instead no. of you. Kurde. Oj, Masz? mam. Liczysz? 0. 3? Come on. Maybe od deska. Last one. O, tapcza. Ile już jest? 0. 10. 10. To z ręką teraz. Dawaj, With, defense. with closeout, Good dawaj. defense. Prawa ręka. Patrz, od razu with defender. Nie. Ale od razu inna forma jest. Od razu lepiej. Forma. Możesz jej tam Tumor. przeszkadzać, Ola. Tumor. Defense. Ojejku. Defense, dawaj. Something Last is one. happening. Naprawdę zero? Nie. No, 0. Może Dawaj. lepiej nie. A patrz Dobra. tu, oko tygrysa już idzie. Ojej! Miałam siłownię. Okej, jest lighter. No, można powiedzieć. Koniec, No. koniec. Pewnie na pewno chcę dopuścić. Chcę dopuścić. To jest Chciałem, trudne. rzucają, słuchaj, rzucają. Something's Dobrze, że happening. ten kosz ledwo Ah, widać. maybe this is the problem. Zawsze jest ten. To nie był dobry pomysł, Agata, kurde, ja się tego bałem właśnie. Że zaraz mi display wyleci. Ej, at least hit one, kurczę. Dawaj. Dobra, bo Zięba Lewo? musi mieć, wiesz, defender za 3 na zwycięstwo, ostatnie sekundy i teraz, patrz. That was left. Ostatni Okej, musi okej. być wait. Teraz Like raz ty rzucasz. Musi być jeden ten. No, Masz, ale- Marisa, traf to. No, No, to było angle. No wiem. Ja wygrałam. Ja mam Twice more shots. hej. Bo idzie Wielkanoc. Idzie Wielkanoc. O, Słyszałem, że słodkie lubisz. Ty bardzo tak, tak, lubię. lubimy bardzo. Pękło. Spoko. Ale takie najszczersze. Niespodzianka. Dziękuję bardzo. Lubisz słodkie? No, bardzo. Kawę? No. Też. Ile kawy pijesz dziennie? Dobre a lot. pytanie. Dużo? 3 albo 4, 5. To jest szklanka? Nie. Kubek. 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 Taki na zupę, czy taki No, dużo. duży? No, Dużo. Starbucks big No. size. venti. Zawsze venti. Taki dużo. Jest pytanie na Facebooku, ja już wjeżdżam tutaj na pełen ekran, od Roberta Wolnego. Nie wiem, czy znacie, czy nie. Robi. Znacie? You know him? Nie. Free Robert Wolny, bo Wolny, albo Robert Slow na przykład, nie? Uwaga, czy z perspektywy zawodniczki lepiej trenuje się z trenerką, czy z trenerem? Szczególnie w grupach młodzieżowych do U13, U15, może ty, Aleksandra, pierwsza. Znaczy w wieku 13 lat to ja jeszcze piłki nie umiałam złapać, także tutaj się nie wypowiem aż tak, ale troszkę później jak zaczynałam, no to z trenerką. Myślę lepiej, bo chyba kobiety mają lepsze podejście do tych małych, denerwujących tam dzieci, które skaczą nie tak jak trzeba. Ja trenera nie miałam w młodzieżówce, miałam same trenerki i raczej było fajnie, było okej. Marisa? The question is, what's better, a woman or a man Woman coach? or man coach, For the young especially ones? for the young. Yeah. To be honest, I only had a man coach. My first woman coach was in college, No. and I guess I only had Enskeda. Okay. So I only ever had a man's coach, I only like have a Edda. man as a coach. Yeah, and now I have Edda. So for me, I don't think it matters, boy or girl. I think it matters like the person, like what kind of person the coach is. Okej. No dobra, a zabawne sytuacje, bo ja już teraz swoje pytania zaczynam zadawać. Bardzo. No bo dziwnie by było trochę, a to akurat z mojej perspektywy, musiałbym się przyzwyczaić, jakby kobieta była trenerem w męskim baskecie. Jakie są sytuacje? Może zabawne, może też trudne, dziwne u was? Jaki trener jest, mężczyzna jest trenerem? Znaczy myślę, że nie ma to dużej różnicy. Ewentualnie czasem się troszeczkę w inny sposób pożartuje z mężczyzną niż z kobietą i to tyle. The difference? Like if the woman would train men's and now you
mostly have guys or men as the coaches. Like, what's the difference with even existing and joking and hanging around and talking? Like, Flirting. what's the funny story you can tell us about maybe female or male coach, either way? I think for me, when I've had a male coach who is like a father or he has daughters, I think this is like really beneficial because he can understand girls in a different way than just like a younger coach, for example, who's only had Simba. girlfriends or something like this. And then as far as women go, it's nice to have a woman player or woman coach because most of the time that woman coach was a player, so she understands kind of what it's like to be a female player. There's certain things that we deal with that men don't. That if they don't, for example, have daughters or something, it's kind of hard to understand women, I think, sometimes. But yeah, I think it gets dicey, especially overseas. In America, it's a lot, it's like bad, but I've seen a lot overseas where like when men coaches, when a man coaches women, there can be like lines crossed with like relationships or maybe somebody thinking someone's cute or wanting to like make an advancement and something like that, which is really looked down upon in America, but over here it's kind of Yeah, it happens. it happens. Like It it's happens. like kind of, I don't want to say normal because I don't want to put everybody in that light, but I would say it happens more than somebody might think, that like a coach might take a fancy to the Yeah, to the like players. coaches in relationship with a player and Yeah, he doesn't play yeah. because of this. To ja This can mam happen. pytanie, Agata, do ciebie. Dawaj. Jaka jest, i też do dziewczyn, jaka jest granica żartu trenera, mężczyzny w stosunku do kobiety, bo wiesz, jak gadaliśmy off the record, jak się zaczęło nagrywać, są różne żarty, są żarty bardzo brutalne, no ale nadal jesteście kobietami, nie? Gdzie jest taka, wiesz, granica, gdzie no gościu już przesadzasz, nie? Bo też mówiło się o różnych historiach, czy to w łomiankach i tak dalej. Tu już teraz poważne tematy wjeżdżają, ale ja jestem ciekawy, gdzie kobiety mają swoją granicę, jeśli chodzi o trenerów mężczyzn, trenerów kobiet. Ja myślę, że ogromnym wyznacznikiem takiej granicy jest wiek, bo nie wiem, ze swojego punktu widzenia i jakby im starsza byłam, im bardziej się obracałam, nazwijmy to dookoła takich żartów, tym bardziej gdzieś tam budowałam sobie na nie odporność, czy rozumiałam kontekst, bo często jak ktoś jest młody, to nie do końca zdaje sobie sprawę, czy to jest jednak żart, czy to jest troszkę ofensywne. Jaka jest granica? Czy To też możesz- zależy na... Czy możesz powiedzieć? Bo to, słuchaj, będą słuchać młode dziewczyny. Jaki to może być żart? Dzisiaj możesz to powiedzieć. Jeden taki, może bardziej delikatny. Czy nie chcesz? Czy nie jesteś dzisiaj gotowy? Zastanawiam się nad tym. Tough questions coming. No, tough questions coming. But I think important for young girls. Definitely, no, for What's sure. the basis of the question? I understand a little bit, but Like, what's the limit of the jokes? basically, Tak. yes, Yeah. like, what's the To jest limit Like of when the you joke? cross the line. I said for me, age, because you cannot say the same thing to a youngie as you say to an adult player. No ale też myślę, że relacje, tak? To jak zespół jest stworzony. Jeśli masz luźny zespół i czujesz, że możesz sobie na taki żart pozwolić i on nie wzbudzi jakichś tam kontrowersji, to te granice się gdzieś tam zacierają, nie? A są takie momenty, że jednak są niestosowne i takie żarty, to timing też mówię, względem treningów, meczów, a jakiś tam, nie wiem, funkcjonowania ze sobą poza treningami, poza boiskiem, to dużo. I think there's znaczy. also a limit to what you can and what you should and shouldn't say. For example, it can get confusing on a team because we spend so much time together, we travel together, we eat together. So it can sometimes feel like a family. So sometimes people get too comfortable and they feel like they can joke about,
certain things that shouldn't be joked about because you would think like, okay, if you were working in the bank or working in a, I don't know, wherever, and your boss came to you, because basically your coach is your boss, and he came to you and said the same joke, it would be like, I don't think you should say that, or, you know, something like this. So, and same thing with players to coaches. There can be like, it's a fine line, and like you said with timing, sometimes timing can be really bad. I też myślę, że ważne jest to, jaki kto ma charakter i czy to bierze do siebie, czy to po nim spływa. Bo do jednej osoby można zażartować i będzie okej, a druga osoba się obrazi albo weźmie to do siebie ty, i Ola, zamknie. sprawiasz wrażenie, że ty masz to wszystko w pompie generalnie, nie? Tak, no. Ale są Życie dziewczyny, nauczyło, które... nie? Życie nauczyło, Ale- tak się powiem, tak, lepiej się Dokładnie. żyje, jak się niczym nie przejmuje, no. Ale są dziewczyny delikatne na pewno, No. które już nie ten. I to jest właśnie względem tego, że wiek, myślę, ogromną tutaj gra rolę. What about, co z koszykówką 5-5? Jak ten sezon wspominasz? Pokonałyście Ślęzę Wrocław Nas. w meczu numer 3, tak? 2. A nie, bo był dwumecz, przepraszam, No, dwumecz. 6 dwumecz. punktów było, tak? Różnicy. 6 punktów było tutaj, Tutaj. pierwszy mecz, Tak. i 3 w domu. I co jest pytanie? Jakie pytanie jest, jak ten sezon byś oceniła? A. Też Agata będzie teraz ciągnąć ten temat dalej. Your No. feelings about the season, Yeah. about the playoffs, about the fact that it's been a bit shorter than it's supposed to be, and I mean, okay, I'll start with the season. How was it? I think it was actually one of my favorite seasons as far as like there wasn't so much drama. Like there's usually some sort of bomb that goes off or some sort of something, but this season, to be honest, was pretty much like all doable drama. It was just little things here and there that we were like, okay, cool. Like we can just play basketball. We can just come and be cool. Yeah, I know. I feel like wherever you are, there's drama. well, for No, men, I'm kidding. for men Yeah. it's different. So Gamal Yeah. is laughing because for him, maybe it's not as known. Yeah, yeah. No, tu masz też dramy w męskich zespołach, aż takie? Ale nie wiem, jakie są dramy. na przykład. No nie takie. A że dziewczyny It's- między I sobą, think- tak? Nie lubią się. I think it's different drama. I think men have Ale drama, but I say think something more about the drama. What drama? well, okay, let me just finish. Like this season was pretty normal. Like nothing was like, oh my gosh, I can't believe this happened. And then I think like also we had a good result for what happened. Like in the past, we kind of came back, won a medal because last year we didn't even leave beat you last year. quarterfinals. Yeah, we And beat you this beat year. it, yeah. You can have it. But yeah, and then like I already talked about earlier with the season being shortened, I was really mad at first because I had so many things planned. Like my sister and her husband and 3 kids were coming, and it was supposed to be like the last 2 regular season games, and we were playing Bydgoszcz and Pruszków. Yeah, And you know, kind of be like 2 easy games so I could spend time with my family, and then all of a sudden season gets shorter. Now instead of being those 2 games, it's first round of playoffs. We play Lublin, so I have to be more focused, but I was really mad you about don't have that. And then but no, like it actually, like I said, it worked out really well. Like I believe that God always has a plan, and because the season got shorter, because it was always my reserve, I'm like, I don't want to play 3-on-3 because it's in the summer and that's my break. I play a lot in 5-on-5, so I need the break. And then this year, season ended early. I can come to 3-on-3 and be here, and it would be no longer than my normal season. So No dobrze. yeah. And I got to beat Jumbo a lot this year. Yeah, you can be my roomie. A ty, Aleksandra, co powiesz o tym sezonie swoim? Dla mnie, ja najbardziej z tego sezonu jestem zadowolona z tego, że miałam szansę zagrać w Eurolidze, zwłaszcza w drugiej połowie sezonu, gdzie grałam tam naprawdę dużo, więcej niż w polskiej lidze. Myślę, że to dobrze wpłynie na moją Dlaczego przyszłość. się uśmiechasz? No. Z trenerem Szewczykiem rozmawiałem dzisiaj chwilę. Tak? Tak. O, Zresztą był kiedyś moim trenerem przez chwilę w Śląsku Wrocław. Znaczy asystentem był pierwszego trenera. Zostajesz w Lublinie? czekam na razie na propozycję, decyzję podejmę, jak będę miała wszystko ładnie rozpisane na papierach, także na razie nie zdradzam.
No a ten sezon, dlaczego tak jakby nie To- można powiedzieć, że porażka, ale czy porażka? Myślę, że za dużo mieliśmy zmian też personalnych. Ta drużyna nie była trochę dopasowana do siebie charakterami. Bo w zeszłym roku, jak przyszłam, to ta drużyna była naprawdę taka, że co by się nie działo, my zawsze byliśmy razem, spotykałyśmy się gdzieś poza treningami, poza meczami i to było takie team spirit. To było zupełnie co innego. W tym roku każdy szedł sobie do domu, zajmować się swoimi sprawami. Nikt z nikim nie wychodził nigdzie. Jakby nie spędzałyśmy więcej czasu niż na treningach. Nie było czegoś takiego magicznego jak rok Czyli temu. wartość dodana. Tak, i myślę, że no, to, że my się zgrywałyśmy poza boiskiem też w zeszłym roku nam dużo pomogło, bo my się naprawdę lubiłyśmy i cieszyłyśmy się też. Jak się większości. zgrywają dziewczyny poza boiskiem? A to ja muszę mówić? No ja bym chciał dojść, ja wiem. Tak ja, jak w sensie chłopaki. Myślę, że tak jak chłopaki też. No, ja to nazywam life balance, tak? Jest czas na pracę, jest czas na zabawę i nie można za dużo ani jednego, ani drugiego. Jest To mecz, prawda. jest trening, okej, po meczu jest dzień wolny, no to w dzień wolny robimy co chcemy, bawimy się, odreagowujemy, kto potrzebuje, kto nie. Spędzamy przyjemnie czas i wracamy potem, nie wiem, w poniedziałek na trening, wszyscy są zadowoleni, niezmęczeni sobą, życiem, odpoczęli i zajęli się czymś Szczęśliwa kobieta, Ale nie? to jest Naprawdę. krótki, Ja sobie wiesz, przypominam, jak nie było, Dla nie mnie to miałem jest dzieci, proste. to właśnie tak dzień wygląda. Trening, spanie, trening, X-Demon albo coś tam. No właśnie, żeby nie było tak, trening, spanie, bo jak jest trening, spanie, to potem Ale spanie właśnie, jest na ale treningu i na meczu Właśnie, też. dowiedziałem się, że bardzo dużo śpisz. Nie, Śpisz długo. nie, że dużo. Długo. Długo rano, tak. Dla mnie ważne jest, poranki są takim kluczowym momentem dnia. I nieważne ile godzin śpię, o której poszłam spać, co robiłam, czego nie robiłam, ważne, żebym wstała tak po 10 i wtedy jest super dzień. A Jest tak, To ale jak Prime. sobie radzisz na takim zgrupowaniu? I jak jest trening na 10, to wstaję 20 minut przed. Nie Albo- ma śniadania, po prostu buty na Nie, nogi, ja nie jadam koszulka śniadania. i... Ja nie jadam Chilus śniadania. Fresh Okej. na takim treningu. In the morning? If I wake up earlier than 10, don't ask how I look. Słuchajcie, krótka przerwa. Krótka przerwa na Trup. reklamę i zaraz wracamy. Jak to? Jak like who? Trup. Like trup. All your questions are gone. Jesteśmy już. Mativan, to pytanie z Instagrama 89. Jak oceniacie wrocławskich sparring partnerów? Graliście z O. mężczyznami. Mativan, Wielkie Bikole, kryłcie? My każdy każdego tam krył. Graliśmy ze sobą kilka razy. Dzisiaj też gramy razem z chłopakami, także może się spotkamy, bo nie wiemy, kto przychodzi. A że ja przyjdę grać? Czy co? No myślę, że te mecze z chłopakami były na pewno czymś lepszym niż granie między sobą, bo postawili nam większe warunki fizyczne, co myślę, że nam pomoże później w kwalifikacjach. Myślę, że pomogło nawet we Francji, bo jednak ja tam sobie wchodziłam w kogoś i ktoś odlatywał i mówię, o, ale łatwo. No. No jedyne minusy są takie, że czasami po prostu, nie wiem, chłopaki stawiają zasłonę i nieważne, czy ona jest, czy nie, to po nas przebiegają. No ale na to nic nie poradzimy. Okej. Poza tym świetnie się grało. A ty, Marisa? You like playing with the boys? Yeah. Physical? Like, they're not maybe like as fast as like for example our young girls, but they're like so strong. They can jump. They just kind of know what to do. So I think it's good to play against them. Like yesterday we played against each other and it's good, but we also know our sets, we know like our schemes, we know that. So to play against someone who doesn't know it helps us like prepare better to like read and stuff. Moim gościem raz była Mariola Pawlak, też legenda Ślęzy Wrocław, i ona mówiła, że taki w ogóle w zasadzie trening z dziewczynami nic jej nie dawał. I lubiła, uwielbiała iść do mężczyzn na treningi. Uważasz, że takie w ogóle jak jest 5 na 5 sezon powinni właśnie pojawiać się tacy sparring partnerzy? Myślę, że byłoby to ciekawe, ale no jednak ze względu na
pewne różnice. Na pewno nie byłby to dobry pomysł, gdybyśmy trenowali ekstraklasę na ekstraklasę. No nie, no ale wiadomo, tak, ale dobra, ziomeczków takich, wiesz, bicepsy byście tak, porównali. myślę, taki żeby właśnie. to dużo dało. Ja osobiście bardzo lubię grać z chłopakami, jakieś 1 na 1 zawsze mile widziane. Także w koszykówce mówimy. Tam umieścimy na dole numer tak. telefonu, czy tam jakieś Facebooki. No. Ty lubisz grać? You think you should, maybe you play Yeah. off-season 5-on-5 against guys? Yeah, like in the States, it's kind of normal. Like in college, we had a whole practice squad full of guys. They came every practice and we practiced and played against them. Sometimes we did it with each other, but you don't always have enough people to play 5-on-5 in practice, so having guys can help. Also, we were talking about it today, like even an unskilled guy is still like stronger, faster, and like I don't want to say better, but like stronger, faster, can jump higher than even some of the most skilled girls. Like, so you can find like 100 guys that can come help you practice. Whereas if you're looking for, you know, very talented girls, we're a lot harder to find, you know, because there's like 12 of us in a city, you know, or something. So it's easier to, if you need more bodies, to find guys that can play. You have to train them though to know like, okay, you're not going against men. So like, you don't have to go easy, but like there's some things that they have to like kind don't block every shot, you know, because you're... And just Half me ghost to- screens. I mean, No, it doesn't have to be ghost, but But not like... yeah, like, and when you box out or like when you, for example, we had one guy in college and he was really good and he was just dunking on us. And our coach was like, okay, calm down just like a little bit, you know, just shoot layups because no one's going to dunk on us. And so just little things like that. But for the most part, I think it helps, you know, be quicker on the first step. Like they're quicker on defense. Like, so just a lot of things. I think it helps prepare you to play against women. Okay. Kolejne pytanie od widza. W jakich drużynach najlepiej wam się grało? Dawaj. Ja 5 na 5? Tak. No ja mam do wyboru Lublin i Polkowice, tak? Ale powiedz, gdzie i dlaczego? Najlepiej? No dużego wyboru nie ma, ale myślę, że no Lublin wygrywa z Polkowicami jednak. Okej. Moja rola w tej drużynie była większa i lepiej mi się grało też ogólnie. Czy zmiana w trakcie sezonu drużyny była trudna? Nie, to najlepsza zmiana, jaką podjęłam. Okej. I guess I don't understand the question. What's your favorite team that you played that for? you played Like, for. the best. Like when you felt the best. And why? Wojciech Nakielski pyta, znasz? Nie, ale masz zdjęcie? No, if you don't say Gdynia, they will not resign you. No. It's tough because there's many seasons that are good for different reasons. Like when I played in the Czech, we sucked. Like we barely won, but the girls, it was like such a fun team. When I played in Puerto Rico, the place was amazing. Like we were on the beach all day, every day, and we were really good. But my first year in Gdynia, that was like checking so many boxes, like qualify for EuroLeague, win some games in EuroLeague, like just completely destroy Polish league. Like, so that season was also pretty fun. I wish we could have kept it going because we ended because of COVID. But yeah. And then the championship in Wrocław, that team, that was fun. Just knowing that our budget for our whole team was Polkowice's Americans, and we won the gold medal, like that to us was really cool. Are you tired about questions about your Polish passport? No, No. not many people ask me about it, to be honest. Because I was watching today interview and you said your grandparents are from Czech Republic, tak? Są Correct. z Czech. No, tak. Jak to jest możliwe, że masz polski paszport, skoro dziadkowie są z Czech, wyjechali do Stanów? Opowiedz. No, ale to jest magic. Magic passport. No. No, I mean, there was a moment in time where
the Polish league, I think when I arrived in Poland, you had to have 2 Polish players on the court at all times. But I can't remember the foreigners rule. I think there was maybe no rule or something, because at the time there was 3 Americans on our team, and I arrived in January. And then they wanted to keep me, but they were kind of thinking like, if we keep you, you're taking an American spot. So they were like, let's try to get you a passport. And then Got a passport. here I am. I'm Polish now. So Okay, that's the that's the story. That's the story, easy, short. Dobrze, to pytanie teraz od Michała Maciejczaka. Gdybyście, Ola, ty pierwsza, gdybyście były dzisiaj na czele organizacji koszykarskich na świecie jako prezeski, co zmieniłybyście, aby więcej kibiców oglądało kobiecą koszykówkę? Myślę, że przede wszystkim zrobiłabym darmowe transmisje dla kibiców, żeby ich zachęcić, bo jednak kobieca koszykówka nie ma aż tylu kibiców, żeby oni jeszcze dodatkowo płacili za możliwość oglądania, zwłaszcza w kiepskiej jakości, jeszcze do tego jak w tym sezonie na przykład. Myślę, że to by ich bardziej zachęciło, żeby chociaż zobaczyć, jak to wygląda. A jakby im się spodobało, może zaczęliby przychodzić na te mecze więcej, w większym gronie, czy też większa oglądalność by była i wtedy można pomyśleć o jakichś umowach z telewizją chociażby. Ale no to tak troszeczkę by nam zajęło, myślę. Przykładem jest na przykład 3x3. To jest koszykówka, którą myślę, że ogląda więcej osób niż 5x5, bo nasz finał Mistrzostw Świata odbywał się w tym samym czasie, co Superpuchar Polski, gdzie gra moja drużyna. I Superpuchar oglądało kilkaset osób, a nas kilka tysięcy, jak nie więcej, kilkanaście, bo było za darmo. To Także- na pewno jest jeden słuszny argument. No masz na pewno sporo w tym racji. Coś jeszcze byś dodała? Więcej? Są teraz limity, tak? W Ekstraklasie? Mówimy O przepisach? O zawodniczkach? Tak. Jakie są? Tak. Jedna Polska musi być? Jedna Polska na parkiecie, jedna młoda Polka do lat 23 na parkiecie. Dobry przepis, czy Znaczy, nie? ja uważam, że lepiej by było, gdyby po prostu 2 Polki, ponieważ jest dużo młodych zawodniczek, które i tak by się znajdowały, te, które na to zasługują w tym przepisie, jako Polki. Nieważne, czy by miało 18, 19, 20 czy 27, 30 lat, po prostu mielibyśmy 2 Polki na boisku, a nie w tym momencie, że jednak te starsze wyjeżdżają za granicę, bo mają tylko jedno miejsce na tym boisku, bo zajmuje je młoda. A jest bardzo dużo utalentowanych młodych, ale czasem jest tak, że mamy jedną taką w drużynie czy 2, a reszta to są dziewczyny, które przyszły na przykład nawet nie z pierwszej, tylko z drugiej ligi i potrzebują jeszcze czasu na rozwój, a są rzucone na głęboką wodę i myślę, że to też nie służy im do końca. W tym roku była kolejna zmiana, ponieważ już wprowadzili Polkę na boisku, nie tylko młodą. Uważasz, że to jest korzystniejsze Znaczy dla to ligi? na pewno korzystniejsze, że jest dodatkowo jeszcze stara Polka, a nie tylko młoda, bo jak O była tym- sama o tym młoda, mówię. to było tak, że starsze Polki tak naprawdę nie miały miejsca w drużynie, bo większość trenerów jednak woli grać zagranicznymi. Taka jest myśl w Polsce, no nieważne czy Polki są dobre, ale raczej są w szeregu za granicą. Tylko Mariska jest wyjątkiem. Because you're Polish and you play. No. No zapytaj ją. No, Juris, you know the question? What would you do if you be a head of world organization for basketball, and how would you promote and do something to make women's basketball more popular? Interesting. Gemma wants free transmission of the game. That will help. That's That would one of help the a steps. lot. I agree. I agree. Yeah, because I mean, I love being a woman, but I feel like if somebody has to choose between paying for a woman's game to watch it, And not they're paying probably for- going to choose something else. Like, to be honest. But I think like for me, even being like American and Polish, just seeing the difference in kids basketball in America and kids basketball in Poland, I see like a drastic difference in like how it is perceived, how it's taught, how it is like looked at. I mean, I see like kids 9, 10 girls, 9, 10, 11
playing basketball, and I'm looking at Americans 9, 10, 11 playing basketball, and I'm like, what the heck? Like, you know, they're still doing kind of gymnastics in Poland at 9, 10, and 11, where in America, like, they're actually like running plays. They're, you know, doing like, it's real basketball that they're playing at this age. And I think that it just sets us back a lot here in Poland, that we don't have these like youth programs that are, you know, I'm not saying you have to be 100% in basketball, but I just don't feel like in Poland it's taught and taken seriously. Like today we were at WKK, and there's boys playing. I would bet they were like 9, 10, 11, and they were good. Like they were doing crossovers. Like there's no reason, especially at this age, like that girls can't also be doing that. And I think that we just don't have that. I don't know what it's called, but I just don't think in Poland we have that like investment or like Development. development and looking at the importance of what it is. Like I know it's hard to find a lot of girls that want to play, but A lot of them quit early. yeah, and I don't know if that's because of coaching. I obviously wasn't a kid From in what Poland, I know, but yeah. I don't know. So if that's the one thing I would change, is I would get kids to enjoy it. And I think Schlenza had a really good program when I was playing at Schlenza. We were so involved together, like from extra class to the lowest class. Like we would do Christmas events. We would do like a lot of stuff. We would do clinics with them. And I thought Schlenza had a really good program. I don't know what they have now, because obviously I've been gone for almost 6 years. But I thought that was really cool to see like all of them coming up, and then you know you see a few kids come out of that program. But I think that's a start. But I don't really know much about kids basketball in Poland. Chcesz zostać trenerem? Tutaj? W ogóle. No States, tak. Ja lubię dzieci, bardzo lubię dzieci, but I'm still thinking about this, what I want to do when I grow up. But I've been told I'm really good with kids and I'm really good teacher, so I think I'm really good with kids. But you want to be the coach or you want to be a teacher? I'm her baby. Yeah, I call her my baby. No, like teaching basketball as a coach, you know, like something like this. Dobra, jest pytanie kolejne, ja tylko już przerzucę. Wolisz bardziej 3x3 czy 5x5? Proste. 3x3. Nawet się nie będę zastanawiać. Przemek Szczuc pyta. 3x3 oczywiście. Szybko uzasadnij dlaczego. Ponieważ jest to koszykówka, gdzie mam bezpośredni wpływ na wynik, nikt mnie nie posadzi na ławkę, jesteśmy tylko w czwórkę, cały czas się dzieje akcja, jest to szybsze, ciekawsze, bardziej takie medialne, a ja bardzo lubię, jak mnie ludzie podziwiają, jak oglądają, jak A gram. mi się w tobie podoba, wiesz co, że jesteś bardzo szczera. Rzadko kiedy ktoś przychodzi Jest bezpośredni, nie? i ma generalnie w dupie to, co kto o nim powie. No, Ty to nauczyłaś się tego, czy tak się uczyłaś? Nauczyłam czy, się tego. Urodziłaś się z tym? Nie urodziłam się z tym. Ja, może nie trochę więcej niż kilka lat temu. Ja raczej byłam taką zamkniętą raczej osobą, która nie gadała z obcymi. Teraz myślę, że zamknąć się nie mogę cały czas, że tak powiem. Gadam o wszystkim i nie myślę o tym, co mówię, bo A co mnie obchodzi. sparzyłaś się na tym kiedyś? Znaczy, jak ktoś ma jakiś problem do mnie, no to trudno, to nie jest mój problem, to jest jego problem. Możemy pogadać, a ja się tym raczej nie będę przejmować, jak jednej osobie coś nie pasuje, tak? Szachmat, no. Ja jestem zadowolona w życiu, to się przez liczy. tego ten gangsta rap. Czy to w sporcie pomaga? Pomaga zdecydowanie, na mnie można krzyczeć, a ja okej. To nie jesteś łatwa w prowadzeniu jako Nie, ja dla myślę, trenerów. że jestem raczej specyficznym zawodnikiem, który nie nadaje się dla każdego trenera i ja to wiem, ale z trenerami, z którymi się nie dogadam, staram się nie pracować. Super. 3x3 czy 5x5? No, ale to jest trudne pytanie, but I think that like I think you can't compare them because they're two different games. Like I know they're both basketball, but like if you take one to the other one and vice versa, it's not going to fit. I think 3-on-3 helps 5-on-5 players, but for example, I think 5-on-5 is more team basketball. So Aldi and I were talking about it today, Aldona Morawiec, about how when she finished her first
summertime with 3-on-3 and came back to Gdynia with us, she was like dribbling crazy and shooting crazy shots like so fast. And we were like, okay, cool, you make it, but like that's not the point, you know, like we have more time, we need to play as a team. And it wasn't like she was getting in trouble because she's scoring, but like all of us five were, or the rest of the four on the court were like, cool, don't pass to Aldi anymore because she's you get teammates, you know? but in 3-on-3 it's like she's doing exactly what she has to do. And so I think also like when I came to 3-on-3, it's like I was holding screens longer, I was helping where I shouldn't help, like I was, you know, just it's a totally different game. I think 3-on-3 is so fun. It's like you're just free. You don't have to think about, ooh, good shot, bad shot, like because you they're don't gonna have bench me time. for this shot. Yeah, you don't have time to think. And I think it's really good. I'm even thinking about things now, like you asked me if I want to be a coach, and I guess the answer is yes, because I'm thinking like, okay, if I have a 5-on-5 team, like a lot of these 3-on-3 drills are really good. 3-on-3 is really focused on offense. 5-on-5 is focused on like a big game plan. You know, like there's so much more that goes into, I think, 5-on-5 games. But like 3-on-3, you know, we have like 3 rules. We have Yeah, because 3-on-3 is about the skill and the feeling. and the reading. Like you have And to be so reading, smart, yeah. and so I think that helps as a 5-on-5 player. But what I like better, I don't know. Hard to say after yeah, one game. Yeah, I don't know yet. I think in a 5-on-5 you can hide as a player. Oh, for sure. Here you must have a skill Yeah, to play. So. and you get some breaks in 5-on-5. When I first came to the first camp, I didn't realize that I could like take a break in 5-on-5. You know? Here, it's like a 10-minute sprint. Like you're just constantly going, especially when you play a team where you have, like I was subbing this last tournament in France with one of their small players, and she didn't ever come out. And so the 3 big ones are just like taking the subs, and they're like, you good? Are you alive? But really, like for me, I mean, Aga can tell you that it's like kind of my strength. Like I can go for a long time and still be pretty good. So I don't know, it's nice. Co zostając przy tym, to myślicie, że powinna zostać stworzona profesjonalna Liga 3-3, zarówno może i dla dzieci, jak i w seniorskiej koszykówce w Polsce? Myślę, że byłoby to fajne, ale musielibyśmy zachęcić też więcej osób do grania i fajnie jakby się to rozwijało, nie wiem, chociażby tak jak we Francji. Jest Liga 3-3 i tam gra dużo dziewczyn. Przyjeżdżają też tam inne reprezentacje, więc jest poziom wyższy, ale myślę, że na to potrzeba czasu. Ale powinna być taka liga ogólnie, tak jak chłopcy mają. Mają World Toury, to jednak World Toury zaczynają się dużo wcześniej niż Women's Series i kończą dużo później i oni mogą praktycznie grać tylko w to 3-3, a dla nas nie ma takiej opcji, bo nasz sezon trwa ile? 5 miesięcy? I co potem? Potem trzeba grać 5-5, czy się chce, czy nie. Okej. Kolejne pytanie od Smeci. Czy warto, żeby młoda zawodniczka miała agenta? Czy lepiej powierzyć jej los na początku rodzicom? Ja uważam, że jeśli jest się zawodniczką typowo w młodzieżówce, to nie. Czy na przykład na samą polską ligę, na przykład w pierwszej lidze jak chcę grać, to raczej rodzice starczą, ale jeśli chcemy się rozwijać i nie wiem, wchodzić już do ekstraklasy i później może grać gdzieś za granicą, to lepiej mieć agenta, który ma, wiadomo, lepsze dojścia do drużyn, wynegocjuje lepsze kontrakty, bo rodzice nie wiedzą. Od jakiego wieku masz agenta? Ja mam, odkąd zmieniłam klub z Polkowic. Okej. Także 2. sezon teraz, jestem zadowolona. Też mój agent nie jest Polakiem, także dzięki temu moje kontrakty są po angielsku i mogę więcej w tam euro. przemycić. No lepsze to jest. Ale co dalej, 10% bierze agent? Znaczy mój agent sobie sam negocjuje, ja dostaję Okej. tyle ile chcę, on bierze dodatkowo, super. więc to jest spoko, że ja nie muszę nic oddawać. I think it's funny who we call young in Poland, because we call young players people who 25. are not actually young. I mean, they're young, but I kind of feel a little bit bad that they are calling themselves young players because, for example, like in the States,
you go to college at, I mean, anywhere between 17 and 19, and you leave college like 23. And, you know, when we, like, 23 is considered young in Poland, but we should be already, like, ready to be first year pro. And, like, when you come over here, you have expectations to be, like, leading scorer on the team. You have I can expectations. tell you why. But I say this in that I think that it's kind of, and I'm speaking as an American in this case, but I think having an agent is always a good idea because our family looks out for us in a different way than an agent looks out for us. I also know that sometimes when family and money gets mixed, it can also be a little bit dangerous. And I also know that when a mom or a dad calls a club, it looks a lot different than when an agent calls a club. I think there's a lot of emotions that can happen when a mom and a dad calls the president, calls the coach, calls someone, than if your agent calls the president or the club. I think, honestly, it shouldn't affect the player, but I think, I mean, even if I was a president of a club and I get a phone call from a mom, I feel different than if I get a phone call from an agent. And sometimes it can be even taken out on the player if a parent calls. So my advice would be get an agent because they know the business with less emotions than a parent, I think, does. But that's my opinion. I don't know how it's received, but that's the way I would go if I was a young Polish player. Masz pytanie? Ja mam. Dawaj. Kolejne. Chyba już zapomniałem. Co ciebie najbardziej denerwuje u koleżanek po fachu, w drużynie? Nie wiem, jakieś zachowania, czego nie lubicie, co was wkurza, tak po prostu po ludzku, jak jesteście w drużynie. Agata, ty pierwsza? Co jest pytanie? What makes you mad among your teammates in the team, like the most? Between each other? Yeah, Okay. like between each other, or like what? Agata, pierwsza. Dla mnie myślę, że podejście do treningu, że jak ktoś zaczyna mieć fochy albo pokazywać swoje zadowolenie na treningu i nieprzygotowanie do meczu, czyli czy jak mamy jakieś założenia, jakąś taktykę i ktoś po prostu nie angażuje się na tyle, żeby wiedzieć, co się odbywa w trakcie treningu, czy w trakcie meczu, jakie mamy założenia. Reszta, prywatne rzeczy, uważam, że każdy ma prawo do swojego życia poza koszykówką, możesz się dzielić ze swoim zespołem, ale nie musisz. Ale chyba najgorsze dla mnie było to właśnie tak zwane takie wywalone, nie? Jak ktoś po prostu biała flaga albo brak jakichś ambicji. To dla mnie było zawsze najgorsze w zespole. Dla mnie myślę, że to jak ktoś przekłada takie bardziej personalne sprawy na boisko, bo jak na przykład, nie wiem, nie lubię się z jakąś koleżanką, ale ta koleżanka przychodzi na trening i powie: a ja ci nie będę podawać, bo cię nie lubię. Albo nie wiem, Spotkałaś denerwujesz... się z czymś takim? Zdarzało się, albo nie wiem, denerwujesz mnie dzisiaj, więc nie dostaniesz piłki. A coś takiego, to jest trochę Dziewczyny nieprofesjonalne. straszne muszą To jest być, trochę co? nieprofesjonalne, Wiesz, ale jak to się jest. zdarza w polskim, damskim baskecie ogólnie. No i też myślę, że to jak, nie wiem, jak ktoś totalnie nie gra w obronie, jak na przykład wszyscy się starają, a ta jedna osoba coś troszkę nie Co ten. wtedy robisz? Krzyczę na tą osobę. Krzyczysz, tak? Albo robię tak. Albo jeszcze jedna sytuacja, kiedy czasem zdarza się, że się zapomina, że są koleżanki w drużynie. Na przykład na otwartej pozycji. Nie, czy cały czas, ale tak, no nie wiem, z 5 razy z rzędu na Czyli przykład. jesteś generalnie wkurzona co chwilę. No jak stoję na przykład 5 razy z rzędu otwarta w kornerze, zupełnie na połowie boiska nikogo nie ma i tak sobie stoję i nie mam piłki, to potem robię dzięki. A ty, Marisa? No, I'm just kidding. No, the thing that makes me, I think, the most upset about my teammates. I mean, probably going with what Aga said, like, I'm very passionate, so I feel like if sometimes someone comes and is like, I mean, I know we all have off days, so it's not like if you have one off day, it's like I'm super mad or anything, but it's just like the constant thing of like, oh, I have to be here.
I think like the not motivation of like wanting to be there because you can choose a different job. So like if somebody comes and they're like, ugh, we have to practice. I'm just like, no, you don't have to. Like choose a different job. You don't have to be here, but like we want to be here. So like either pretend you want to be here or like fix your face. I don't know, fix your attitude. Like that's like a English thing. Like if you just come like Yeah. so. No, that's different. Sorry. To co, będziemy kończyć powoli. Chyba, że jeszcze coś jest, Agata, o co ja nie zapytałem, a ty chciałaś jeszcze dziewczyny. Ja myślę, że ty byś chciał zapytać jeszcze jakieś anegdotki, ale ja zapytam w swoim imieniu. No, dawaj. Tak? No, dawaj. Okej. Nie, to zaczniemy tak ogólnikowo. Właśnie taka największa anegdota sportowa wasza, związana czy to z przygotowaniem do meczu, czy z sytuacją przed meczem, po meczu, w trakcie meczu. Nie wiem, zapomniałam butów, skarpetek, to takie standardowe. Like some rituals we have? No, like No, the biggest surprise, I don't want to say fuck up, but I will. Story. Or anything like a story that happened among the practice game or any story that can make you smile, laugh masz or tak. anything. o, ja to mam dużo. To jeszcze nie kończymy dzisiaj. No, nie no. Najśmieszniejsze? Nie wiem, kiedyś jest takie jak akademickie mistrzostwa, gdzie się teoretycznie gra, ale po prostu się jest, to zapomniałam raz nastawić budzika i wróciłam do pokoju później niż mecz się zaczął. No jak się o 8 gra, no to tak jest. Rozumiem. Marisa, funny I'm stories. usually pretty like on point, so it's not ever Yes, you about me. are. It's usually Don't about call the names. somebody else. I'll get you some stories this season. Yeah, for sure. She's already on a roll. The biggest mess up. Man, that threw me off. I don't know. Like, of course there is, because there's always something to laugh at. This season. This season, at the moment, it wasn't funny, but now we look back at it and laugh. But we had one player, like, forget her shoes on the bus, and then we had to, like, buy new shoes. It was just, like, there was just so many, like, mess. But, I mean, it was, looking back now, like, it was, at the time, it was, like, so dramatic. Like, what are we going to do? And it's like, we can just buy new shoes, like it's fine. And then we laughed about that for a while. I don't know, like, what could happen? Nikt nie zgubił paszportu, nie Przypomnij pomylił sobie dni, Somebody forgets samolotu. passport. O, moja koleżanka z drużyny raz nie przyszła na samolot. Bez dlaczego? szczegółów większych. A to nie Też pytanie do mnie. nie nastawiła budzika. Miała siedzieć koło mnie, ale dzięki temu miałam 2 miejsca, więc... To w tym sezonie. Tam się dobrze dzieje w tym Lublinie, No. widzę. Co tam? Ktoś kiedyś zapomniał stroju na mecz, albo wziął nie ten kolor na mecz wyjazdowy, jasny strój. No. A takie kobiece właśnie historie, anegdoty. Nie, mi się raz buty rozwaliły w trakcie meczu, podeszłam się, zwinęła w pół i grałam w 3 rozmiary za małych od koleżanki. Tak. Najgorszy mecz w moim życiu, straszny był. A czy dziewczyny się malują przed meczem? Oczywiście. Tak? Wszystkie? Nie wszystkie, ale Yeah, nie. Ja wyznaję zasady, co się Like nie dogra, makeup to się before the nie. game. Coś w tym jest. Never. Na zawsze. This one? Never. Zawsze. A kto jest waszym zdaniem, w twojej opinii, Marisy tu nie ma, takim najtrudniejszym przeciwnikiem? Pytasz o to, przepraszam, czy nie? Zabrałem ci pytałam pytanie. raczej, z kim nie lubią najbardziej No grać. ale taki rzeczywiście, że doceniasz jego jakby w tej lidze klasę. Że jest, kurde, ta dziewczyna jest dobra. W 3-3, w 5-5? W ogóle, no, tak jako zawodnik. Tak 5-5? No dużo jest takich dziewczyn. W Eurolidze gram, No, tak się trochę ale było. no w polskiej lidze. W polskiej? Myślę, że mogę powiedzieć, że moja dobra koleżanka z USA, teraz już Polka, Stefani Mawunga, to jest moja taka przyjaciółka, odkąd byliśmy w Polkowicach i myślę, że jest takim zawodnikiem, którego bardzo ciężko zatrzymać, bo jest szybka, jest wysoka i silna. Także no, myślę, że możemy ją podać za dobry przykład. Okay. Hardest player to guard? To play against, Play to guard, against. like either way.
Yeah, Steph's a Steph good is answer. and I That's was a good playing 5 answer. on the Polish Cup, so Yeah, I yeah. defend her. That's a good answer. I would say the Polish league usually brings in a lot of like quick point guards. Like this year, the girl from Gorzów, she was hard to guard. But I mean, Alana Smith, Chloe Bibby, Alana Smith was last year, but Yeah. I think these players that play like a guard, but they play the post position, I think these are the hardest ones to guard or play against. A trenerzy? Granie przeciwko drużynom, którzy prowadzą konkretni trenerzy? Ciężko się gra, Dla bo mnie chyba bez różnicy. Like to play against? like the coach, for example, Yeah. you know, he's always ready with scouting and 100% this and that. Russian. He's for me one of the, like I even told him this, he's the best basketball like brain coach. Like he's always got something up his sleeve. He has like the best X's and O's. I always tell people, I'm like, you just got to be ready for anything because he always has some sort of plan. I mean, even the Lublin coach, they're like really good friends, but I think he also has like some systems, some plans that are like, To dlaczego cię nie ma we Wrocławiu, skoro Rusin jest super? Just say money. yeah. Money, no tylko money. Tak to czasami bywa. Wiesz, że grałem z Tomkiem Cielebonkiem? No. I Tak? play with him Cool. one year. Celedonk. Bączek. Jeszcze raz? Celedonk. Celedonk. He's still dunking. Actually, I haven't seen him, but I'm sure he can. Ask him. Yeah, he's amazing. Tell me something about him. I've never seen a man look so muscular and like so like he is, and like he's just like a statue. But he eats so much. Like we love him. Like he's like, oh, like eating. I'm like, why do you look so good? Like, but he is like seriously. I mean, he's amazing at what he does for us as a team. Like he's our strength and conditioning coach. He also is very, very wise about like the body, knowing like I can say like, hey, my hip hurts or my foot hurts, and he's got exercises, he's got ideas, stretches, all this stuff. So he's actually a huge reason I stay in Gdynia because of all the wisdom he has as far as like being a player, like footwork as a player, exercises off the court, like all that stuff. So really good guy. Czy Amit Batra mówi wam to coś? Amit, tak? He is my friend. Co o Amicie powiecie? Amit się zajmuje... Co dla was robi przy kadrze? No jest fizjologiem. Okej, to Także kuje nas palce. No, like sprawdza, czy jesteście fresh. Co jeszcze robi? Tak, sprawdza, czy jesteśmy fresh, raczej o to dba. like he talked to us yesterday about how to have better like How to not have like jet lag. fight against jet lag when we go to Thailand and Hong Kong. He helps us like recovery stuff. He's really good with, for example, like we have so many tests about like our blood, like what is in there, like all that stuff, and he can say like, okay, your levels are this high, you need to eat more of this, do this, stuff like that. Marisa, możesz otworzyć jak chcesz, możesz zjeść ten jajko. Jak chcę. Możesz zjeść. It's already half Ale- open. Jak się walczy z jetlagiem? Co wam mówił? Jak tam się zaadoptować? I should answer this. Yeah, you should answer. She has a different plan that's not from Amit. Ty będziesz spać cały czas. Nie. Ja ogólnie należę do tych szczęśliwych osób, które nie mają jetlaga, ponieważ moje życie w każdej strefie czasowej wygląda trochę jak jetlag czasem. Ja jestem przyzwyczajona do zmian stref czasowych i niespania przez Przychodzi do długi ciebie czas. taki mądry Amit Batra, wiesz, studiował. I So the real plan- Co mi co powie? powiedzieć? A Co ja mi 10 powie? wycieczek nigdy nie miałam jetlaga. So the real plan. For me, you know, the only thing I need to do is wake up at 10 the next day. Ty tak jak mój kolega ostatnio mówił, że najlepiej to wstawać, kiedy się organizm obudzi. Mój się budzi zawsze po 10. No, Nigdy Bez wcześniej względu się na nie strefę zdarza. czasową. ale to Nieważne, jest- ale to w lidze jakiej? Do której jest trening? No jak mieliśmy rzutówkę na 10:45, to wstawałam o 10:15. Okej.
A jak był wcześniej, no to było źle. Ale potem w ciągu dnia już nie śpisz, nie? Ja nie umiem spać w ciągu dnia raczej. Nieważne jak bardzo bym nie była zmęczona, mogę nie spać przez 30 parę godzin, a i tak nie wiem, będzie drzemki. A teraz dalej się ćwiczy 2 razy dziennie, czy już raz raczej? Znaczy zależy. And I'm the opposite. I wake up at like 6. I have so many things to do. Go to practice. So What's the the recipe for jet lag? For jet lag. So basically, we need to, because when we fly from, like, is it Dubai? Warsaw to Dubai. Yeah, and then Dubai to Bangkok, it's gonna be like nighttime in Poland. So the first thing he told us is like, we have to choose, do we want to eat dinner in Dubai? And then just tell the lady like, hey, we're not gonna eat, don't wake us up. We're gonna have like melatonin supplements to help our body like sleep. And then he like suggested we get eye masks, earplugs, pillows, like stuff to be kind of comfy in this plane. I suggested they just bump us up to first class so we have a bed, Yes, exactly. but they said we don't have the budget for that. So if there's any sponsors out there that want to, Maybe. give us a You call. never know. Yeah, give us a call. We'll give you a medal for money. just kidding, but seriously. And then when we arrive, he's given us like now before we leave, he wants us to try to go to bed 1 hour earlier each night so that we're getting like more sleep. And then when we get there, he's got like this whole like plan, you know, like day 1, day 2, day 3, blah, blah, blah. And it's like each day we need to wake up between like 8 and 10. Like if we can sleep as long as we can. She's like 10, but he's like, if we have practice. Yeah, I just saw 10 and I'm like, okay. But we have like, he really did like a good job of all this plan. He's telling us, you know, don't drink caffeine before 6 hours, 6 hours before you go to sleep. Get, like, this was interesting to me, like go out from, I don't know, like 2 hours a day at like, and he put there on the schedule, like peak sunlight times. It's And called you- sunseeing and sunburning. So you go out and like you need to be in the sun for like this long, at least like 2 hours a day. And he said that helps with jet lag. I think he said also like don't use too much air conditioning because it's gonna be hot. Like we checked on the way over like here, like 35, it's 40. yeah, like 2 a.m. we were checking like 2 a.m. their time. It was like what 30 degrees already, like just middle of the night, 30 degrees. Don't take any hoodies. Yeah. Godzinę 20 już gadamy. Szybko zleciało. Szybko. Jeszcze nie kończymy. Jaka jest ta droga? Bo chciałbym poznać, tak żeby kibice na sam koniec, cała ta droga, co trzeba zrobić, żeby pojechać do Paryża? No trzeba Wiadomo, że wygrać. wszystko wygrać, ale czy tylko trzeba wszystko wygrać, czy jest jeszcze szansa, jak się noga powinie? Teraz w Hongkongu jest 8 drużyn, także jedna tylko wychodzi. Musimy, no praktycznie trzeba wygrać wszystko. Można przegrać jeden mecz co najwyżej w grupie, ale lepiej nie. Wygrywasz wszystko, wychodzisz, a jak nie, no to mamy drugie kwalifikacje w Debreczynie w maju. I tam będzie 16 drużyn już, ale poziom będzie znacznie wyższy, myślę, bo tam będziemy mieć Niemcy, Kanadę i takie tam różne... The reason Hong Kong is so important for us is because the Olympic It's easier. committee made this qualifying tournament for teams, like countries, that haven't had a 5-on-5 team in the Olympics in the past 2 Olympics. So it's kind of, for lack of better term, like the best of the worst. Because they Yes. want to get like more country representation at the Olympics. So when we go here, like she said, it's not going to be Canada there. And already qualified is France, USA and China. Yeah. And so there was one tournament in Japan, or is coming up. I think it's coming up. Yeah, one in Japan, one Hong Kong. And so one comes from Japan, and this is like a really good tournament. So basically everyone who will be in Hungary will be in Japan trying to qualify. And then for us, Hong Kong is really important because this is like our big chance, you know? And then 3 will come from Hungary. So that will be the 8th going to the Kiedy Olympics. dokładnie jest Hongkong? 12, 14. Tak. Kwiecień. Tak. No tak, kwiecień No. teraz. YouTube, wszystko. Wszystko No, na YouTube może będzie. Wszystko Będziemy YouTube. wrzucać pełno linków. Na moim Instagramie na pewno będą linki dzień wcześniej, bo ja zawsze dodaję zdjęcia And z linkami, what's your żeby... Instagram link? Or handle, whatever you call it?
Where Yeah, can what's they- my Instagram? Just follow me. Follow Yeah, me I'm on saying, Instagram. How do they follow you? Tell your fans. Aleksandra Podłoga 423. No, Dlaczego zapraszam. podłoga? No tak się nazywa ten, nie? Underscore. Ja już jestem Drop it to the floor. boomerem. Nie na ziemi. No to dobrze, dziewczyny, będziemy wam bardzo kibicować. Ja myślę, że będziemy powoli do brzegu dobijać. Aleksandra Ziemborska, Marisa Kastanek. Życzę wam wszystkiego dobrego. Jeszcze takie zawsze mam na koniec pytanie do ciebie też. Marzenia sportowe, marzenia życiowe. Marzenia sportowe to wiemy. What's your biggest sports dream? Buddy. Right now. And maybe life. Go. Will be different than you for sure. For sure. Moim być właścicielem własnej firmy, która będzie bardzo dobrze prosperować, nie martwić się o pieniążki i żyć spokojne życie, cieszyć się nim. No i mieć jakieś fajne, ciekawe zwierzątko. Nie zdradzę jakie, bo No na razie mam surykatkę, więc co będzie dalej, Naprawdę? nie wiem. Siedzi w tej audycji pewnie, co? Siedzi w Poznaniu u taty, Aha. ale w audycji też siedzi. To oprócz zwierzątka, to ja się mogę tutaj utożsamić z Ziębą, zdecydowanie. To tak dobrze zabrzmiało. Nie oprócz zwierzątka. Podróżować, nie? Marisa? Pewnie. I would say right now it's Paris. Obviously, I've never been to the Olympics. That would be really cool. I've accomplished a lot as a 5-on-5 player. In life. And in life, yeah. I mean, In life, what you want in life. oh, in life? Yeah. Tak. Oh, yeah. Go. In life, I want to accomplish. I mean, I want to be a mom. She does not. But I think it would be really cool. I actually have an organization where. Give her time. Yeah. I'll work on her. You wanna be ciocia? Always. I'm the best chocha. But I have an organization where I do like it's called like a fellowship group where I connect basketball players from around the world and we talk about God. We just do life together, and then we also do service projects every month. We help people who need help, and whether it be financially, with things, with stuff like that, and it's called Wisdom. So I want to do something with this that also is with kids, that also includes basketball. So I've got a lot of plans, but I haven't like nailed anything down yet. So I guess that's my goals in life. Agata? Oprócz tego, co podbijasz? Oprócz Jak się stałej dobrej pracy i tak dalej. Powiedz jak Co mam się powiedzieć? dzisiaj czułaś. Tak szczerze. No wiadomo, że pierwszy raz tutaj w takiej roli jakiś tam stresik był. Myślę, że nadal jeszcze towarzyszy. Ale fajnie, że możemy porozmawiać o koszykówce, mimo że już w tej koszykówce gdzieś tam nie jestem jako zawodniczka. I też mam nadzieję, że to sprawi, że coraz więcej promowania tego damskiego basketu będzie, bo myślę, że tego potrzeba. Aleksandra Ziemborska, dziękuję bardzo. Dziękuję. Marisa, może być Marysia? No? Marysia Co też, Kastanek, Agata Dobrowolska. Leszko, Agata, dziękuję ci bardzo. Dziękuję. Słuchajcie, no ten odcinek był taki mocno dla mnie też testowy, bo bawiłem się kamerą, też mikrofonami były problemy. Co wylosowałaś? Wszystko widać. Minion. Minionka. With the fart gun. That's my favorite. With a fart gun. That's your logo. Minionka z bączkiem, cielebączkiem. Daj to Tomkowi, cielebąkowi, to się ucieszy. Kamera? Patrz, co mają. Kamerę będziesz Kamera nagrywa. Duch. W Bangkoku będziesz nagrywa, więc ja się bardzo starałem, żebyśmy zrobili to testowo. Mam nadzieję, że wrócimy jeszcze do odcinka z dziewczynami. Te się już bawią, także chyba czas kończyć. Dziękuję bardzo, Strefa Hanasa. Już w przyszłym tygodniu się spotkamy. Aktualności z Polskiej Ligi Koszykówki. I'm gonna feel alright this morning. I'm gonna feel alright this morning. But feeling good ain't cheap. Feeling good ain't cheap. And what I feel is what I feel
stylish, Today I'm gonna finally feel alright. It might not work out though. It's gonna be a perfect day. Probably not, I don't know. Feeling good ain't cheap. Feeling good ain't cheap. Why do I gotta pay just to feel okay? Why do I gotta pay just to feel okay? Okay, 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 okay. Audio Jungle.